Lo has hecho bien, hasta ahora. Pero aún te aguarda la verdadera prueba. Me preguntaba cuándo aparecerías. Estoy aquí para asegurarme de que haces tu trabajo humano, no para hacerlo por ti. Llegaré solo a la fuente del sol, señor del terror. Cuidado, es una poza de energía mística de la que obtienen sus poderes inmortales los elfos. No la entregarán por las buenas. ¿Crees que sospecha que me estás ayudando, nigromante? Estoy seguro de que sospecha algo. Está en su naturaleza pensar lo peor. Ahora prepárate. Se acerca la hora de mi renacimiento. Mi vida por Ner'zhul. Obedezco con gusto. Así se hará. A tus órdenes. A Los mí no condenados me están mangonea listos. nadie. La agonía de escarcha está hambrienta. Por fin. Así está mejor. ¿Os habíais olvidado de nosotros, malnacidos? ¡Vaya no falórtala! No se rinde. Me recuerda a ti, caballero de la muerte. Silencio, maldito fantasma. Lord Arzas, es probable que la elfa trate de pedir refuerzos. Entonces, estad atentos a sus mensajeros. Ninguno debe llegar a su destino. Mi destino No está me hagas sellado. perder el tiempo. ¡Habla, insecto! La invocación se ha muertos completado. servirán. ¿Dónde se derramará mi sangre? Lord Arzas, Sylvanas ha enviado un mensajero a Luna Argenta. Los elfos enviarán más efectivos contra nosotros. ¿Qué desea la sombra? Las gárgolas que trajimos de Rasganorte podrían sernos útiles por aquí. Las bestias pueden avistar a sus mensajeros por el camino. La invocación se ha completado. El durmiente se ha despertado. Has llamado. Me inclino ante tu voluntad. Mi destino está sellado. Tener que alimentar. Investigación finalizada. Solo deseo servir. No puedo Obedezco invocar con con gusto. gusto. Así se hará. Los infieles han abierto una brecha en la base. ¡Habla, insecto! ¡Ah, por fin! Espero. Puede que notes un A pincha. mí no me mangonea nada. Sufrirás un tormento eterno. ¿Qué pasa ahora? Ve La con invocación se ha cuidado. completado. Solo deseo servir. A tus órdenes. La Investigación invocación se ha finalizada. completado. Me inclino ante tu voluntad. La invocación se ha completado.
A mí no me mangonea nadie. Adelante. El durmiente Investigación se ha finalizada. Se necesita más oro. Ve con cuidado. Nadie amenaza Están las tierras atacando de los nuestras elfos. fuerzas. ¿Qué pasa ahora? Por fin. Has llamado. Investigación finalizada. La invocación se ha completado. ¡Habla, insecto! ¿Qué pasa ahora? Elige. ¡Habla, insecto! Los Investigación condenados finalizada. están Listos. ordenas. Lorarzas, Silvanas ha enviado un mensajero a Luna Argenta. Investigación finalizada. ¿Dónde se derramará mi sangre? Se necesita más oro. Investigación finalizada. Mi vida por Ner'zhul. Espero. A mí no me mangonea ¿Dónde nadie. se derramará mi sangre? La invocación se ha completado. Ve con cuidado. Los infieles han abierto una brecha Así en la base. está mejor. Espero. Investigación finalizada. ¡Habla, insecto! Por fin. Has llamado. Ve con cuidado. Mejora finalizada. ¿Qué ordenas? ¿Qué pasa ahora? A mí no me mangonea nadie. ¿Qué pasa ahora? Mejora finalizada. Ve con cuidado. Están atacando nuestras fuerzas. Por el reino arácnido. Te arrepentirás de haber entrado en mis A bosques. mí no me mangonea nadie. Cobarde infiel. ¡Habla, insecto! La agonía de escarcha está hambrienta. Has llamado. Ve con cuidado. Lorarzas, Silvanas ha enviado un mensajero a Luna Argenta. Mi vida por Ner'zhul. Mejora finalizada.
¿Qué pasa ahora? Me inclino ante tu voluntad. ¡Habla, insecto! La agonía de escarcha está hambrienta. ¡Ah, por fin! Están Solo atacando a deseo nuestras servir. fuerzas. Adelante. Ve con cuidado. ¡Habla, insecto! Así está mejor. Espero. ¿Qué pasa ahora? La invocación se ha completado. Mi vida por Ner'zhul. ¿Qué pasar? A mí no me mangonea nadie. Por fin. La agonía de escarcha está hambrienta. Las sombras han llamado. Así está mejor. Has llamado. Lo hecho, ¡Habla, hecho está. insecto! Ve con cuidado. Te voy a arrancar. Los muertos esperan impacientes. A mí no me mangonea nadie. ¿Qué pasa ahora? A mí no me mangonea nadie. Espero. ¿Dónde se derramará? Sylvanas ha enviado a otro mensajero. Hay que detenerlo. Mi destino está sellado. Así sea. Tener que alimentar. Están Ven a atacando probar la nuestras ira de los fuerzas. elfos. Ve con cuidado. ¡Habla, insecto! ¿Qué pasa ahora? ¿Qué pasa ahora? La invocación se ha completado. A mí no me mangonea nadie. ¡Ah, por fin! ¡Habla, insecto! Me inclino ante tu voluntad. Ve con cuidado. ¿Qué pasa ahora? Has llamado. ¿Qué pasar? Ve con cuidado. A mí no me mangonea nadie. Mejora finalizada. Las sombras ¡Habla, han llamado. insecto! Ve con cuidado. Por fin. Así está mejor. Lord Arzas, Sylvanas ha enviado un mensajero a Luna Argenta. Por fin. Por fin. Hola. ¿Qué pasa ahora? ¿Necesitas algo? Tómate tu tiempo. A mí no me mangonea nadie. Tómate tu tiempo. ¡Habla, insecto! Investigación Por finalizada. ¡Ah, por fin! ¿Qué pasa? ¡Habla, insecto! ¿Qué pasa ahora?
La agonía de Escarcha está hambrienta. Se necesita más oro. ¿Necesitas algo? Los infieles han abierto una brecha en la base. Ve con cuidado. Así está mejor. Están atacando a nuestras fuerzas. ¿Qué ordenas? Mi vida por Ner'zhul. A mí no me mangonea nadie. ¡Habla, insecto! Tener que alimentar. A mí no me mangonea nadie. Así está mejor. Los muertos servirán. Solo deseo servir. Se ¿Por necesita cuál más estará? oro. Los infieles han abierto una brecha en la ¿Qué base. pasa ahora? Lodarzas, Sylvanas ha enviado un mensajero a Luna Argenta. Las sombras han llamado. Se necesita más oro. Ve con cuidado. ¿Qué pasa ahora? ¿Qué desea la sombra? ¡Habla, insecto! No me hagas perder el tiempo. No me hagas perder el tiempo. Están atacando a nuestras fuerzas. A mí no me mangonea nadie. Los muertos esperan impacientes. Ve con cuidado. ¿Qué desea la sombra? ¡Habla, insecto! Están atacando a nuestras fuerzas. Ve con cuidado. Los muertos servirán. ¿Qué pasa ahora? Por fin. Están atacando a nuestras Por fuerzas. fin. A mí no me mangonea nadie. Los muertos esperan impacientes. Sylvanas ha enviado a otro mensajero. Hay que detenerlo. ¿Qué desea la sombra? Espero. No me hagas perder el tiempo. ¡Habla, insecto! Los muertos servirán. ¿Qué desea la sombra? No me hagas perder el tiempo. A mí no me mangonea Están nadie. atacando a nuestras fuerzas. ¿Qué ordenas?
Ve con Los elfos cuidado. no Los infieles somos han abierto presa una brecha fácil. en la base. Están atacando a nuestras Por fuerzas. fin. Ve con cuidado. A mí no me mangonea nada. Ah, por fin. Así está mejor. ¿Dónde se derramará mi sangre? ¡Habla, insecto! La agonía de escarcha está hambrienta. ¿Qué pasa ahora? ¡Ah, por fin! Los infieles han abierto una brecha en la base. ¿Qué pasar? Ve con cuidado. Por fin. Tener que alimentar. A mí no me mangonea nadie. Así está mejor. Me aseguraré de que sufras. ¿Qué pasa ahora? La agonía de escarcha está hambrienta. Los muertos esperan impacientes. ¡Habla, insecto! La agonía de escarcha está hambrienta. Nuestra mina de oro está casi vacía. A mí no me mangonea nadie. ¡Habla, insecto! Por fin. Investigación finalizada. Me inclino ante tu voluntad. No me hagas perder el tiempo. ¿Qué pasa ahora? Ve con Los cuidado. muertos esperan impacientes. A mí no me mangonea nadie. Ah, por fin. Así está mejor. Por fin. Los muertos servirán. Ve con cuidado. ¿Qué pasa ahora? La agonía de escarcha está hambrienta. Ah, por fin. Así está mejor. Investigación finalizada. Elige. ¿Qué pasa? ¡Habla, insecto! Ah, por fin. La agonía de escarcha está hambrienta. El durmiente se ha despertado. Tener que alimentar. Ve con cuidado. ¿Qué desea la sombra? Nuestra mina de oro se ha derrumbado. Solo deseo servir. Los infieles han abierto una brecha en la base. ¿Osas amenazarme? ¡Habla, insecto! ¿Qué Investigación ordenas? finalizada.
¿Qué pasa ahora? A mí no me mangonea nadie. Así está mejor. Por fin. A mí no me Mejora mangonea finalizada. nadie. La agonía de escarcha está hambrienta. ¿Qué pasa ahora? ¡Habla, insecto! Por fin. Así está mejor. ¿Dónde se derramará mi sangre? A tus órdenes. Ve con cuidado. ¡Ah, por fin! Admiro tu valor, elfa, pero se acabó la caza. Entonces nos enfrentaremos aquí, asesino, a Nara la Velore. ¡Habla, insecto! Así está mejor. Adelante. Ve con cuidado. ¿Qué pasa ahora? ¡Ah, por fin! A mí no me mangonea nadie. Mi vida por Ner'zhul. Se necesita más oro. Me inclino ante tu voluntad. ¿Qué pasa ahora? Ve con cuidado. La agonía de escarcha está hambrienta. ¿Qué desea la sombra? La Como invocación desee se ha la completado. sombra. A mí no me mangonea Espero. nadie. Por el rey exánime. Has llamado. Habla, insecto. Por fin. Por fin. Mátame. Merezco una muerte limpia. Con todo lo que me has hecho pasar, lo último que te daré será la paz de la muerte. ¡No! ¡No harías algo así! ¿Qué he de hacer? He de obedecer. ¿Me has traído de vuelta? ¡Habla, insecto! Los muertos esperan impacientes. A mí no me mangonea nadie. ¿Me has llamado? ¿Qué pasa ahora? Así está mejor. ¿Qué pasar?
Ve con cuidado. ¡Ah, por fin! ¿Qué pasa ahora? A mí no me mangonea nadie. Los muertos servirán. ¡Habla, insecto! La agonía de Escarcha está hambrienta. Ve con cuidado. ¿Por qué me has llamado? A mí no me mangonea nadie. Ve con cuidado. Así está mejor. Tú céntrate. Elige. ¿Me has traído de vuelta? Sí. Si así debe ser. Hola. ¿Qué he de hacer? ¿Me has llamado? ¡Que termine este tormento! ¿Cuánto tiempo he de sufrir? ¿Por qué me has llamado? Si ese es tu deseo. No me hagas perder el tiempo. Hola. ¡Habla, insecto! ¿Qué he de hacer? ¿Qué pasa ahora? Los muertos servirán. ¡Habla, insecto! ¡Ah, por fin! ¿Me has traído de vuelta? El durmiente se ha despertado. ¿Por qué me has llamado? ¿Necesitas algo? ¿Me has llamado? Hola. Has llamado. ¿Me has traído de vuelta? Si te complace, Adelante. ¿qué he de hacer? ¿Por qué me has llamado? Elige. Si ese es tu deseo. ¿Qué mirar tú? ¿Me has llamado? No me hagas perder el tiempo. ¿Me has llamado? ¿Qué desea la sombra? Los muertos esperan impacientes. Los muertos servirán. ¿Por qué me has llamado? No me hagas perder el tiempo. ¿Qué mirar tú? ¿Qué pasa ahora? ¿Traído con vuelta? A mí no me mangonea nadie. Hola. ¿Qué desea la sombra? ¿Qué pasa ahora? A mí no me mangonea nadie.
La agonía de Escarcha está hambrienta. Los muertos esperan impacientes. Intrigante. ¿Qué he de hacer? Si así debe ser. He de obedecer. Los muertos servirán. No me hagas perder el tiempo. Están atacando a nuestras fuerzas. ¡Habla, insecto! ¿Qué he de hacer? ¿Me has traído de vuelta? Ve con cuidado. Ve con cuidado. Los muertos esperan impacientes. ¿Por qué me has llamado? A mí no me mangonea nadie. Por fin. La agonía de Escarcha está hambrienta. Hola. ¿Qué pasa ahora? ¿Qué desea la sombra? ¡Habla, insecto! ¿Qué pasa? ¿Qué pasa ahora? ¿Qué desea la sombra? Los infieles han abierto una brecha en la base. Están atacando a nuestras fuerzas. ¿Me has llamado? No me hagas perder el tiempo. ¡Habla, insecto! Los infieles han abierto una brecha en la base. Si te convence. Ve con cuidado. Los muertos esperan impacientes. Los infieles han abierto una brecha en la base. Están atacando nuestras fuerzas. Solo deseo servir. ¿Qué he de hacer? Los muertos servirán. Están condenados atacando nuestras están fuerzas. Los muertos servirán. ¿Me has llamado? A mí no me mangonea nadie. ¿Qué desea la sombra? ¿Qué he de hacer? Los condenados están listos. Ve con cuidado. No me hagas perder el tiempo. Los muertos esperan impacientes. Los muertos servirán. ¿Me has traído de vuelta? A mí no me mangonea nadie. ¿Qué desea la sombra? Tiembla ante la plaga. ¡Habla, insecto! ¿Por qué me has llamado?
Sí. ¿Qué pasa ahora? A mí no me mangonea nadie. Hola. Los muertos esperan impacientes. Ve con cuidado. Por fin. El durmiente se ha despertado. No me hagas perder el tiempo. ¿Qué pasa ahora? ¿Por qué me has llamado? ¿Qué desea la sombra? Por el rey exánime. Me has traído de vuelta. ¡Habla, insecto! Créeme. Si te complace, ¡Habla, insecto! Espero. Ve con cuidado. Los muertos esperan impacientes. ¿Qué pasa ahora? Tener que alimentar. Así está mejor. Nuestra mina de oro está casi vacía. A mí no me mangonea nadie. Las sombras han llamado. ¡Habla, insecto! ¿Qué pasa ahora? ¡Ah, por fin! ¿me has llamado? No me hagas perder el tiempo. A mí no me Las mangonea sombras nadie. han llamado. Pasar. ¡Ahora, agonía de escarcha! Los muertos servirán. Ve con cuidado. A mí no me mangonea nadie. ¿Qué pasa ahora? Adelante. ¡Habla, insecto! Ve con cuidado. Por fin. ¡Ahora, agonía de escarcha! ¿Me has traído de vuelta? Nuestra mina de oro se ha derrumbado. Están atacando a nuestras fuerzas. A mí no me mangonea nadie. ¿Me has llamado? He de obedecer. ¿Qué pasa ahora?
¡Habla, insecto! ¿Qué he de hacer? ¿A quién quieres matar? Ve con cuidado. Has llamado. Ve con cuidado. A mí no me mangonea nadie. ¿Qué pasa ahora? Hola. ¿Qué quiere? Y chuta. ¡Habla, insecto! ¿Qué quiere? A mí no me mangonea nadie. ¡Habla, insecto! Ve con cuidado. ¡Ah, por fin! ¿Qué desea la sombra? Que la oscuridad me guíe. ¿Por qué me has llamado? ¿Quieres guerra? Los muertos servirán. Los muertos esperan impacientes. ¿Por qué me has llamado? ¿Qué pasa ahora? La agonía de escarcha está hambrienta. No me hagas perder el tiempo. ¡Habla, insecto! ¿Qué he de hacer? Ciudadanos de Lunargenta, os he dado oportunidades de sobra para rendiros, pero vuestra obstinación os ha llevado a rechazarlas. Hoy llega el fin de vuestra raza y vuestro legado. La muerte misma ha venido a reclamar el noble hogar de los elfos. Álzate, Kel'Thuzad, y sirve al rey exánime una vez más. He renacido como se me prometió. El rey exánime me ha concedido la vida eterna. He cumplido mi parte del trato, exánime. ¿Estás listo para hablarme de los señores del terror? Por supuesto, pero no aquí. Tienen ojos y oídos en todas partes. Hablaremos en un lugar seguro.